Уон тохсус үйэттэн аныгы кэмҥэ кыһыл көмүс үйэни көрдөрөр литература дьоруойдара кыттыылаах баал Ньурба улууһугар буолла. Улуустааҕы үөрэх управлениета быйылгы сылы түмүктүүр тэрээһинин баал быһыытынан ыытта. Онон бары ыалдьыттар мааны былаачыйалаах, фрактаах, мааскалаах кытыннылар. Бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ сыл түмүгэ таҕыста, итиэннэ бастыҥ үлэлээхтэри наҕараадалаатылар. Александра Варламова салгыыр. Бүгүн Кыталык культура киинигэр литература сылын түмүктүү 19 үйэтээҕи классика буолбут айымньыларга олоҕуран баал буола турар. Бу баал чахчы даҕаны ааһан иһэр сыл бүтэһик нэдиэлэтин чаҕылхай күннэриттэн биирдэстэрэ буолла. Манна улуус бары үөрэх тэрилтэлэрэ остуоруйа алыптаах дойдутун ыалдьыттара буолан кэллилэр. Аптаах киэһэ быраабылата бары дьэрэкээн былаачыйалаах уонна көстүүмнээх буолуохтаахтар. Бу баалыйынан бэйэлэригэр конкурс буолуоҕа. Ол курдук биирдии номинациялар сахалыы саха уонна нуучча литературатын образтара буолуохтара. Ол таһынан биһиги үс номинацияны туох эмиэ сахалыы уонна нууччалыы классика образтарыгар талыахтаахпыт. Биллэрин курдук, 19 үйэ литератураҕа кыһыл көмүс үйэ дэнэр. Онтон бу кэмҥэ суруллубут айымньылар бары классика буолаллар. Күндээдэ орто оскуолатын учуутала Евдокия Колтунова нуучча литературатын классика буолбут Чехов «Дама с собачкой» кэпсээнин сүрүн уобараһын бэлэмнэнэн кэлбит. Төһөр бэлэмнэнниҥ уобараскын? Отто иһин хас да күн барбыта. Бу зонтикпин бардым бэйэм оҥостубутум көрөргүт курдук. Туох туох диэхпиний кружева иҥин курдук шляпам эмиэ былыргы били шляпа курдук. Платье робына бассар дии саныыбын. Былыргы туох платье свадебный платье. Бу киэһэ үөрэҕирии эйгэтигэр сүҥкэн кылааттарын киллэрбит учууталлары чиэстээтилэр. Ол курдук учууталлар учууталлара, килбиэннээх учуутал бэлиэ хаһаайына Виктор Алексеев бүгүн Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ бэлиэни тутан үөрүүтэ үгүс. Биһиги оскуолабыт сүрүн хайысхата техническэй үөрэхтээһин. Ол үһүнньүнэн биһиги оҕолорбут балайда элбэхтик физика, математика өттүнэн элбэх оҕо үөрэннэ. Ити курдук учууталларбыт бу киэһэ сыллааҕы үлэлэрин түмүгүн таһааран, оҕо саастарын санаһан олохтоохторго бэртээхэй остуоруйа дойдутун бэлэхтээтилэр. Александра Варламова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.